Ramnagar amchaini Subhankar Kundor mungwi khoroksa borokni nokni khogwi twlangjakmani kaitham bronze ni Sri Krishna ni murti no naitugwi tikhlaikha West Agartala thanani police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwi sikokno arrest khlaikha police. ভাই, এটা তো দেখা যায় না। Koktwmani bisingtwi West Agartala thanani OC Rana Chatterjee sawi khwnarwkha, laithani kisasuk sal swkang Badal Chakraborty mungwi khoroksa borokni nogo manwi khwnwi khokjakmani patimungno rwgwi chaitugwi naitugmani yagulo khorokbrwi sikokno arrest khlaimani. Aboni bisingo khoroknwi sikokno police remand o tubui borokno kok songpringmani yagulo Subhankar Kundor mungwi khoroksa borokni nokni bronze ni kaitham Sri Krishna ni murti khogwi twlangkha hwnwi kosimung rwkha. Borokni mung Debashish Sarkar tei Amrit Roy. Aboni yagulono a murti rokno naitugwi mankha West Agartala thanani police. West Agartala police station গত কিছুদিন আগে আমরা একটি ছিনতাইবাজের দলকে আমরা গ্রেপ্তার করেছিলাম। এই চারজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছিলাম। চারজনের ভিতরে আমরা দুজন আসামিকে আমরা রিমান্ডে নিয়ে এসে জিজ্ঞাসাবাদ করেছি। এখানে একটা চুরি হয়েছিল রামনগরে শ্রী বাদল চক্রবর্তীর বাড়িতে, সেই কেসে ওনাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করেছিলাম। তারা বেসিক্যালি মোবাইল, যারা রাস্তাতে পেডেস্ট্রিয়ান থাকে, তাদের থেকে মোবাইল ছিনতাই করতো। তো এই ছিনতাইবাজের দল থেকে আমরা অনেকগুলো মোবাইলও উদ্ধার করেছিলাম। এখন তাদেরকে রিমান্ডে এনে জিজ্ঞাসাবাদ করে আমাদের রামনগর আউটপোস্টের ওসি আপনার শুভেন্দু দাস সাব ইন্সপেক্টর আর সাব ইন্সপেক্টর মনীষ পাল, তাদের নেতৃত্বে জিজ্ঞাসাবাদ করে তাদের কাছ থেকে আমরা এই রিমান্ডের জিজ্ঞাসাবাদের পরে আমাদের এই তিনটেই শ্রীকৃষ্ণর মূর্তি, ভগবানের মূর্তি যে বহুমূল্য, এগুলি আমরা উদ্ধার করেছি। সেগুলি তারা রামনগর 10 নম্বরের শুভঙ্কর কুণ্ডুর বাড়ি থেকে চুরি করেছিল বলে তারা স্বীকার দিয়েছে। সেই মূলে আমরা এগুলি তাদের থেকে উদ্ধার করেছি। দুটি মোবাইল পাওয়া গিয়েছে বলে? মোবাইলও আছে, আরও দুটি মোবাইলও উদ্ধার হয়েছে তাদের কাছ থেকে। তাদের নাম এবং বাড়ি কোথায়? নাম? তাদের হচ্ছে আপনার দেবাশিস সরকার একজন, আর একজনের নাম অমৃত রয়। তারা একজনের বাড়ি আড়ালিয়াতে। তাদের সঙ্গে আর কারো কি কোনো যোগসূত্র রয়েছে? আরও দুজন তো অলরেডি আমরা অ্যারেস্ট করেছি, ওরা অলরেডি জেলে আছে, জুডিশিয়াল কাস্টডিতে আছে। Abo hai kheno swkango romjaknai sikokrokno bo tabuk jail custody hwnwi sakha police. Tabuk borokni mungwi kerongni lama tei naharjaknai kwrak saktharmung abo hai hwnwi no sakha police. Phainai salo bo abo hai dal bidal samung bwtang yago naharwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhornai police hwnwi sakha West Agartala thanani police. Bajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.